Nyang tajak teurimong péng taeuet nyan, péng meucuet-cuet, péng ceurapée weuek, péng ceurapée weuek nyan keupeue? Na neutune droeneuh péng rentenir nyang ijok-jok lam gampông? Nyan péng kafé, Teungku. Lam Quran ka lheueh geupeugah lé Allah Taala kafé lagée nyan dikeurija. Pakon geutanyoe sesama Islam han tateb? Meunyoe taneuk hijrah, nyoe hijrah cit. Coba hijrah, tinggalkan riba. Kita menuju kepada halalan thayyiban yang sebenarnya. Kan jeuet teuk. Geutanyoe asai ka mudah. Péng nyang tapeupinjam-pinjam lam gampông nyan cok 2 juta, tôb 2 juta 2. Nyan Teungku péng riba nyan. Kantô meutatupat that, awaknyan dimeuripée-ripée péng lagée nyang na dalam Al-Quran. "Walladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah." Orang kafir, mereka duduk bersama, mengumpulkan uang seadanya, bak si jéh 100 juta, bak si jéh 1 miliar, bak ureuëng jéh 200 juta, bak kafé jéh na 500 juta. Watée ka meusapat, 7 miliar. Icok péng nyan ijok bak ureuëng nyang hana buet. Hai, ikah nyoe pat na péng 100 juta, jak bagi lam gampông. Ka ngieng ureuëng gasien-gasien nyang peureulée, ka jok sidroe 2 juta, bayeue lam masa 2 buleuen. Siuroe geubayeue 20 ribée mantong. Nyan, bai peugah. Mai awak lôn gaji pat kucok. Ka peutang 2 juta, bayeue 2 juta 2, 200 ribée keu kah, 2 juta ka peuubat sot. Hana patéh cidrop saboh. Nyan hana imaku bèk peuleueh-peuleueh. Sampai imaku, nyoe. Pane na jak gaji ureuëng? Nyan bungong nyan keuh untuk digaji ureuëng. Nyang desya geutanyoe, tacok péng nyan tanyoe tabi keu aneuk. Pakon tacok péng nyan jak bloe susu aneuk? Keupeue tacok péng nyan jak bloe breueh jok keu aneuk? Itanyoe gadôh tapeugah-peugah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Itanyoe yö keu neuraka. Kita ingin hijrah, kita dihijrahkan oleh Allah. Itanyoe sendiri teungoh tahijrah. Nyoe ka padum-padum goe geutanyoe hijrah. Phon ilée tahijrah dari alam zuriat. Geupinah lé Allah Taala dalam alam sulbi. Trok dalam alam sulbi, geukeubah inan ho nyang geujak calon yah teukeunan geuba. Dudoe geupinah geutanyoe lé Allah Taala dari alam sulbi geupinah dalam alam rahim. Leubeh kureueng, kureueng leubeh 9 buleuen. Taéh dalam rahim ma, nyan geutanyoe berhijrah. Ka geupinah lom tanyoe lé Allah Taala dalam alam rahim. Dari alam rahim geupeuhijrah keumbali tanyoe lé Allah. Karena dalam dunia nyoe hijrah sabe-sabe. Dari alam rahim geupinah geutanyoe u dunia lé Allah. Maka sampai ke sini, nyoe geutanyoe nyoe adalah para orang-orang yang hijrah. الله وملائكته يصلون.